Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle slime'ları tanıtacağım. Şimdi başlayalım. Bunları kırtasiyeden aldık. Bizim yakında böyle kırtasiye var. İşte oradan aldık. Şimdi de hemen tutayım. Bu mor slime. Şöyle açayım. Yapışmış. Şöyle kapağını koyayım. Böyle bir tane slime'ımız var. Çok yumuşak. Slime oynamayı da çok özlemişim arkadaşlar. Bunların ikisinde sim döktüm şunlara. Mor ve yeşile bu simleri döktüm. Mor seçtim arkadaşlar. Mor uyuyor. Bir de yeşil uyuyor arkadaşlar. Uyuyunca bunları saklayacağım arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel şeffaf arkadaşlar. Elime hiç yapışmıyor. Çok yumuşak. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle kapağını da şöyle koyalım. Sıra yeşilde. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Durun arkadaşlar, ben şunun sesini kısayım. Arkadaşlar sıfıra kestim, yani sıfıra kestim. Bakın. Gördüğünüz gibi şöyle slime'layayım. Gördüğünüz gibi kenarlarında da simler var. Ben hiç sim görmedim arkadaşlar. Hiç sim görmedim. Şunlar sim. Hiç sim görmedim. Eledim böyle çok güzel simler. Şöyle. Açılışını da şöyle yapayım. Şöyle. Açılışı. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. İşte şimdi şunu da şöyle koyalım. Şöyle. Sıra kola slime'da arkadaşlar. Kola slime. Hiç görmemiştim kola slime. Simli yani. Buna sim dökmedim. Şöyle. Uy. Arkadaşlar ne yazık ki yapışıyor. Yapış desem yapışmaz arkadaşlar. Çünkü bunlar çok şeffaf. Çok güzel kırmızı. Arkadaşlar ben moru ve kırmızıyı beğendim. Yeşili biraz beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar düştü arkadaşlar. Sonra kimlerden almışız? Rem'den almışız arkadaşlar. Rem. Şöyle açılışını da yapayım. Çok şeffaf, açılmıyor tabi. Çok kopuyor. Şöyle kırmızı arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle açılışını da yapayım. Arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar çıtlatma sesini de duyayım. Şöyle alayım. Bakın. Şimdi yapamıyorum. Şöyle yayayım şöyle. Tamam.
Gördüğünüz gibi sesler çok güzel çıktı. Şimdi şunu da şöyle arkadaşlar seslere bakın. Sesler. İşte arkadaşlar şuraya koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi kapağı da bu şekilde. Uf, arkadaşlar çok güzel. Ben en çok kola şeyi beğendim. Çok güzel. Sıra simlerde yeşil sim böyle. Arkadaşlar pırım parlak. Bakın. Elimiz. Arkadaşlar çok yumuşak. Bakın. Şöyle. Morsime bakın. Uyumlu olacak şekilde aldım şu slime'larda. Şu yeşil. Mor. Uyumlu. Bu da çok yumuşak. Fena değil. Şimdi şunları da kapatalım. Dilerken videosunu izleyin. Kapatamadım. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşilin de kapağı sim olmuş. Arkadaşlar son olarak şu morun sesini şey yapın. Duyun. Arkadaşlar bakın. Şöyle koyuyorum. Şöyle. Arkadaşlar moru alacağım. Şöyle morsunu şöyle koyayım. Bakın. Morsunu da şöyle dökelim. Ben şöyle döküyorum kapağını açarak. Çok güzelsin. Şöyle biraz tuttum. Şu kadar kaldı. Makasla biraz yaydıralım. Makas da aldım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Mora bakın be. Çok güzel. Pul da alsaydım keşke ama canım istemedi. Ay pul diyorum. Pul alışmışım arkadaşlar. Simleri aldım. Çok sim döktüm herhalde. Şunu da biraz. Arkadaşlar şu simşe mor ve yeşil de ekleyebiliriz. Şöyle. Açılmadı derken sıçrayacak sanırım. Bakın arkadaşlar. Anne bak. Anne ellesene bir. Anne videoya şey yapma. Bak elle. Ya. Niye izin vermiyorsun? Vermiyorum, zararlı. Arkadaşlar. Yarın da oynayacağım. Şöyle. Böyle bakın. İşte. Ha. Kenarlarına çıktı arkadaşlar. Şöyle. Kavanozu düşürecekti ama ben yapamam.
arkadaşlar. Dinlenmesine bir bakayım. Şunu çekeyim. Ay! Şunu çekeyim. Şunu da şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Slime. Bak arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi şurada şey var. Dur. Arkadaşlar bakın. Uzamasına bakın. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel. İçindeki simgeler çok güzel. Siz herhalde turuncu görüyorsunuzdur. Ben videoda turuncu görüyorum. Koptu arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel kırmızı arkadaşlar bakın. Güzel. Güzel de arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar boncuk oldu resmen. Size bakın. Arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Sığdıramıyorum arkadaşlar. Geliyor içine. Girdirttirdim. Sonunda yani. Şunu kapağını da kapatayım. Videoya sunayım. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız ne yapacaksınız? Demin ki söylemiştim. Like ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.